Ачасен интересӗсене мӗнле хӳтӗленине координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Канаш хулинче иртрӗ. Унччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫуллахи кану вырӑнӗсенче пулса ачасен шухӑш-кӑмӑлне пӗлчӗ. Аслисем ҫамрӑк ӑрӑва пур енлӗн аталанма майсем туса параҫҫӗ-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Космонавт ача садне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирех ҫитрӗ. Ачасем шӑпах ирхи зарядкӑра. Кунта хусканусем тунипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пӗрисем урамри тирта переҫҫӗ, теприсем бильярд выляҫҫӗ. Футбол, волейбол уйӗсем те пур. Кашниех спортӑн ку е вӑл тӗсне суйласа илме пултарать. Ҫуллахи каникула тӗплӗ хатӗрленни сисӗнет кунта. Территорие тирпейленӗ, пурӑнмалли корпуссене те юсанӑ. Ачасем кунта Канашран ҫеҫ мар, ытти муниципалитетран та килнӗ. Кӳршӗ регионсенчен те канакансем пур. Вӗсем лагерьте тунсӑхлама вӑхӑт ҫук теҫҫӗ. Михаил Игнатьев столовӑйӗнче мӗнле апатлантарнипе те кӑсӑкланчӗ. Питӗ тутлӑ, кунне пиллӗк ҫитереҫҫӗ. Хушма порци те илетпӗр теҫҫӗ вӗсем. Канакансем Михаил Игнатьева хӑйсен аллипе тунӑ чечек парнелерӗҫ. Кану вӑхӑтӗнче вӗсем пултарулӑхне аталантарма, тӗрлӗ ӑсталӑха алла илме те май тупаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ парнене Канашри социаллӑ центрти ачасем патне ҫитерме шантарчӗ. Кунта вара йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ашшӗ-амӑшӗн хӳттине ҫителӗклӗ илеймен шӑпӑрлансем канаҫҫӗ. Центрта вӗсем валли экскурсисем, концертсем тата тӗрлӗ вӑйӑ ирттереҫҫӗ. Воспитательсем ятарлӑ программӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Кун пек ачасем шӑпах ҫуллахи вӑхӑтра, пушӑ вӑхӑт нумай чухне инкеке лекме пултараҫҫӗ. Центр тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ те пурнӑҫлать. Килтен тухса кайнӑ ачасем хӳтлӗх тупаҫҫӗ кунта. Тӑлӑха юлнисене ҫемьесене вырнаҫтарасси те тӗп тивӗҫсенчен пӗри. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ӗҫе канашсем тивӗҫлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ мӗнпур ачана ҫӗнӗ ҫемьене вырнаҫтарнӑ. Эпир патшалӑх енчен вӑл ачасем валли тӗрлӗ тӗслӗ учрежденисенче вырӑн тупса парса йӗркеллӗ вӗрентӳ ӗҫӗсене явӑҫтарса воспитани енчен илес пулсассӑн, медработниксем енчен илес пулсассӑн пулӑшу паратпӑр. Но анчах та вӑл эп ҫителӗксӗр те. Мӗншӗн тесессӗн кашнин ача паянхи куна ҫитӗнмелле ҫемьере. Ашшӗ-амӑшӗн юратӑвне паянхи пурнӑҫра, паянхи обществӑра никам та параймасть. Апла пулин те вӑхӑтлӑх центрта пушӑ лармасть. Михаил Игнатьев ҫурта юсамаллине палӑртрӗ. Кун пирки ачасен интересӗсене хӳтӗлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫуллахи канӑва йӗркелесси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Республика Пуҫлӑхӗ лагерьсен ачасен сывлӑхне ҫирӗплетессине мала хумалла терӗ. Ытларах урамра выляма майсем туса памалла. Ҫитес ҫултан физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсен никӗсӗ ҫинче те кану вырӑнӗсем йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтересси пирки те сӑмах пулчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов юлашки тӑватӑ ҫулта ача сачӗсенче 15 000 хушма вырӑн йӗркелени пирки каларӗ. Тӗрлӗ майпа усӑ курма тивет. Уйрӑм ҫынсем ача сачӗсем уҫаҫҫӗ, пӗлӳ ҫурчӗсенче ушкӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен 14 ача сачӗ хута каймалла. Икӗ объект тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем пур. Муркашра ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленмен. Кӳкеҫре вара подрядчика улӑштарма тивет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.